بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wangalizi watukufu ikao ngamdungao ye matangazo ya Daula Tropic FM, ngamdjo kurudi muyadunge. Ze rehma za Mwenyezi Mungu nazimwendeleeni. Ngambeho mhono wa tanga luza handani hosoni mwa ze famille ndjo zidhukuru pvanu. Handani nde famille yahe mwananyasi shemedji watru Kassim Papa, no mdji wa Singani, no mdji wa Hetsa ya Hambu. Ho mfarikiana ne dunia ne mwananyasi shemedji watru, mwananyasi wa damu. Mwenyezi Mungu yamkhitari usiku wa leo inu, ikao hafiya pvo hazi dju hahe. Ntsina zindji za hwamba, sha ngamtekelezo mhono wa tanga hosoni mwa wo mdji wa Singani, hosoni mwe mashababi ya Singani, hosoni mwe mashababi yaho mdji wa Hetsa. Nana owana hahe, wahe mwananyasi Kassim Papa. Yatsaha emaesha yahahe, yaenshi he adabu ne hishma, yaishilizana no binadamu. Hata leo yabaliya le gari lahahe, le beni yakofanya hazi, yauka woyi mdru hazi, opvahanu ndapvo le beni lilo lenda lafanyishiha, ikao ndo wakati eroho yahe yakahulawa, mswiba mdziro, ama wasi dju si hwamba, قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Zontsi piya zo zahaho, nike uparo haho ema, mahaba yahaho no mdji, wandza wo mdji wa Singani, wandza le bavu lahaho, waka watwani. Uparo haho ema eka Mngu apvendze, rawere maislamu. Mswiba mdziro hakuu wahe mwananyasi Kassim Papa, shemedji watru. Mwananyasi shemedji watru. Amrengo ha mara pvili nipveho mswiba, mhono wa tanga, pvo cafétéria ya Asi Yata Singani, ikao si ukapvo na sina ye mwananyasi harumwa mahadisi. Ngambeho mhono wa tanga ha mara pvili pvo cafétéria, ukaya ngo hakini, aparwa ni kheri, ngasondra boni hunu, yabaki ndasi. Ambeho mhono wa tanga ha mara ya raru, hosoni mwa wo mdji mtukufu wa Mdjwaezi, ne Hambu, na mimi uzangu. Ho mfarikiana ne dunia he mwananyasi shoferi wa Prezida Abdul Wahabi, mwanama mwandzani, mwanama wa dini, mwanama wa roho. Mwenyezi Mungu yamkhitari djumwa rakaniyo. Mwanama Rafiu, yapvuha harumwa le djidji la Mdjwaezi, emahala uliyo, emahala mliyo, nganyi harumwa embepvo, Mwenyezi Mungu ngudjo mmikani ndziya ndjema, Mwenyezi Mungu yamponeshe she adhabu ya kabrini, bi idhnillah, karitawasaliyo na Mungu, hata wakati ridjo humwasilini. Mwanama woyi, ha mara ya nne ngamrudi nipvehe omhono wa tanga hosoni mwe mwanama, mwandzani wangu, Halifa Bakari, grand notable, aka woyi mwananyasi, raishi na sinaye, bwana Rafiu, yaka shoferi wahe prezida wahe she isiwa sha Ngazidja Mohamed Abdul Wahab, yandza shefu wahe, yamstehi shefu wahe, yandza na ubinadamu, yashilizana na wandru. Apvo karitsina shirki. Ngaripvehao mihono ya shanga usoni mwa wanazidjana wanu ikao wafarikiana ne dunia. Mnyezi Mungu yawakhtari. Mparo ha wema. Ngamdjiao harumwa mbepvo, ngamdjo henda harumwa mbepvo bi idhinillahi, ngaridjo huonana na sina nyi eka Mnyezi Mungu yapvendza harumwa mbepvo, hwandza hayi Rabbil Alamin. Apvo pvwazibakisha, sisi, rambe zema zahao, ni namna waishilizana no ubinadamu, na mrehemlwa Kassim Papa, mkazi mwa mdjini Singani na hetsa Hambu, shemedji watru mwananyasi, nane mwananyasi Rafiu, yaka shoferi wa Muhammad Abdul Wahabi, raisi sabiki wa she isiwa sha Ngazidja. Ika wadjibu nirenge dakika, nipveho mhono wa shanga, uwo usoni mwa ze djamaa, no wana, msiba mdziro, haku. Msiba mdziro, sho usoni mwa Mnyezi Mungu tsi mdziro. Ukaya, inu mitihani, ngarendao, ngaripvirao ze ndzia izo. Apvo ndo hufahamisha wanadamu, ikao, wadjihantsi. Ngwarumilwao, ngwarendao nayi, wadjuwe, uka Kasimu, leo kadjaka mwade. Sha hafu harumwa ye amali yahe, ndo pvo hazi dju, haroha yende yafanye ze hazi zahe, Mnyezi Mungu amkhitari. Rafiu, hakana ne shefu wahe hamlaha, hende, ntswa pvili, hadzihwa. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Watukufu wandzani mdungao ye matangazo yahe le daula Tropic FM, leo tarehi 20 ya Oktobre mwaha 2024. Ngaridjihundrao harumwa ze plateau zahe le daula Tropic FM, harumwa 104 mégahertz. Wananyasi wa site nkuu ya Habari za Komori, Habari za Komori, Habari za Komori. Amregesho bashi na mi na Madame Beno Swahiba, Alpha Mze Mbaba wahe Comores Actualité. Badrudini mwandzishi jimla he daula Tropic FM. Amada Mohamed Ikero Paris. Grand notable Abdallah Ali Najim, grand notable Ali Mbaye Bordeaux, grand notable Abdoulaye Maïch, Mama Ilma Paris, Tina Amada Swalihi Paris. Madame Docteur Dada Marseille, Tosa na Salam. Mwanama grand notable Touré Moroni. Ko zidjo hudja zidjo kaya sirini, ko zidjo tsataya, zitsodjo ka dhwahir, ze micro za Tropic FM, ngazi pepeyao unu Marseille, Boulevard National. Asi hazi ya uhusi, shiwari ha uhadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Ngaribushiriye mwananyasi Sule Bouygues Telecom ya pvwa harumwa le djidji la Mkazi, ikao mingoni mwa masponsor yani karamba, ndo wako usaidia le daula Tropic FM. Sule, Bouygues Telecom, Racing Ferrol, Tosa na Salam. Baanda ripveha ze nyafati, yapvo ngarindjao harumwa uhayati, mana yabaki ndasi. Ngasina mada mbili pvanu ikao ngazidjo ka nene watukufu wandzani. Mada ikao ngazidjo uhantsi, wa mshindzi rionese, wanu ikao ngwashindanao na Fakhamat Rais Colonel Azali Assoumani, Al-Aqid Othman Azali, wanu madhwamana wahe siasa jimla yahe Komori, wakaushindana, hau ngwashindanao, sisi Tropic FM ngariwambia ukaya, eza hau zihisa. Harumwa upande wa siasa, upande wa uyeshi uka leo, wake wandru wa siasa, ngaridjo wavumbua pvanu ha mdzima mdzima. He adabu ne sheo, riwaonese ukaya, Colonel Azali Assoumani, Fakhamat Rais, hawashindi. Na wowo wadjishindi, wowo wadjitowa ho terrain. Iyo nde mada ya handani. Ngaridjo wonesa e mada ya pvili, mba pourcentage ya 5% yaho wanadamu watukufu ridjo wadhukuru pvanu ka idjo mkiniha. Saba yo nde yatru, sisi rifikiriyo. Idjo mkiniha hwenda. Uhayati waho, eka nganyinyamuo, harumwa 5%, 5%, labda ngamdjo huruma. Labda ngamwishiyao. Na nyi rikao nyi wandziha nayi pvanu, au corriger le daula Tropic FM, Tosa na Salam, haki yahanyu. Mko handzi handro, Tosa na Salam, haki yahanyu. Mohamed Issa Jabir Hassan, Tosa na Salam, kiango djundro iyo Paris. Na mpartage émission yahatru. Wahisa wa échoué wanu ikao ngwashindana nao ni mtukufu Al-Aqid. Colonel Azali Assoumani. Watawa mdji, wamba zindji, watawa wontsi dju, ngariwahishimu, na wanu madhwamana ikao, emakati yanu sisi Tropic FM, ngariwawazao ka ikao bidi ke ngwao sur le terrain, ngwashindanao na Colonel Azali Assoumani. Amma zindji wazamba, Wakomori ngwaduteo, Wakomori ngwawanisao, minu hundasi, Tropic FM ngaramba ukaya, mhisa, mu échoué, watukufu wa madani ikao, ngaridjo msiteni pvanu emakati ndani wayo. Kamtsi arme classe politique, ze hanyu zisa zika za kifu, ngaridjo ubulia génération nyirwadji, ha ukaya, mshindwa. Ngenya, mshindwa, mdjishindi, ze nafsi za roho za hanyu, e siasa, ihisa, imbani dingo. Ndopvi, a Docteur Hassan Hamadi ikao, ancien gouverneur wa she isiwa sha Ndzuwani, rihula handje mandrovu, kutsina wakati, mtukufu wa mandawe, humbaki ya Ufarantsa, heze ndrongoo ikao hwamba hutsindzi billet aller-retour, uhisa, hubakisha ngondo yatimizi maha mitsanu, Colonel Azali Assoumani ngondo yatimizi maha 10, e mandat yahe 2019, ya rese voti, ikao ngudjo zinika, owandru ikao waladhimu na ndo makandida wahe she isiwa sha Ndzuwani. Mtukufu Hassan Hamadi, professeur, monsieur le gouverneur, ancien gouverneur wa she isiwa sha Ngazidja. Ushindwa siasa, udjishindi siasa, ze ndrongoo zihisa zika za kifu. Siasa kaina mzaha. Siasa kaina bêtise. Siasa ihana limite. He âge, ni wakati rizambao, rihutoso, si Tropic FM ngarihombe ukaya, lala unu. Monsieur le ministre, ancien ministre de l'Intérieur, Bwana Ashraf, rihisa, rihutoso, rihunika ze salamu, izo wafanya harumwa entsi, izo mwafanya harumwa entsi, zimtoshani, ngaamini uka nganyinyi mapicha mwafanya, amma makati yanu rizambao, ye mhuu wahe daula, Fakhamat al-Rais, Colonel Azali Assoumani, hambambazani, kamna udjuwa wamba ukaya, kamdja pvambaya, no walio ho terrain, tsi ndanyi, muhisa mwamba ngamdjo uredjei, jusqu'à maintenant, kamtsi harumwa ze dhwamana zahe classe politique. Tsimlahani, sisi wandru wahe daula Tropic FM, ngarimhishimuni na humlahani, na humwambiani ukaya, kamtsi wa politique makati yanu, mshindwa, isiasa, ihisa, ngiyo mkodeni, ha wandru, wandru watsi. Mtukufu waziri mzamani Al-Barwani, secrétaire wahe le parti Juwa, riuhishimu, son excellence, mhisa, mba ha wakati rizambao inu, kamtsi wa harumwa siasa, ngamdjo doniha, harumwa mabangwe, he sheo shahanyu, holiho de personnalité, sha Al-Barwani, waziri mzamani, kutsina place harumwa ye siasa, e makati yanu, uhisa, mshindwa, mba pvaya harumwa e siasa, ze dalilu ngaridjo uzitowa pvanu. Wakauro voti, handani, kutsi, kudjenda, makati yanu, ye shama sha parti Juwa, wa participer harumwa ze voti zahe le cinq candidats ikao ngamdjo wadhukuru pvanu, kudjakaya, yapvo, ye shuhuli yahaho, ihisa, amba ngawe cadre, ngawe miongoni mwa ema, ze sampanga zahe ntsi, sha upande wa politique, uhisa. Tsi uvotewa, tsi uka waziri, tsi uka directeur pvahanu, rihutoso urimlahani, ha ndjema zidjulihaniani. Makamu rais kwezi, son excellence Bwana Mamadou, excellence. Excellence Mamadou. Ko zidjo udja zidjo ka sirini, ko zidjo tsatsaya, zidjo ka dhwahir, ze micro za Tropic FM, ngazi peyao, hunu 3e arrondissement ya Marseille. Asi hazi ya uhusi, shiwari ha uhadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Makamu rais, Al-Alama, kwezi mze wahatru Mamadou. E politiki ihusiya, e politiki ihudiwaza, e politiki huidiwaza, huhisa hubaki Farantsa, kapvatsi mpaka, kapvatsi mpulani yo barini, mbambaziwa ni Colonel Azali Assoumani. Hundriha baadhwi ya wana wa Komori, wamba wewe le chef d'opposition. Ah, ah. Si Tropic FM ngarambao, basi. Basi. He adabu, ne hishma, ngarimhishimuni, nyi watukufu mrongowa wanu ra mrongowani, makadre wahe ntsi, masampanga yahe ntsi, hukaya mu échoué. Ye mhuu wahe daula harenge terrain, hahantsi. Izo ikao ndizo yaonao maslaha, ngapvo wandru ikao ngwa mkontre ngwao terrain, ngaridjo udjimlisa pvanu. Kwezi makamu rais, chef de l'opposition, ikao makati la rizambao yanu iladhimike ngawe harumwa entsi ya Komori. Ndawe no watukufu wananyahu, sha mal asas, yezisabu zahanyu zimbwezani, ngamwambao uka nganyi wandru wa siasa, si Tropic FM karitsu amini. He maenshi raenshi siasa, ne ze djirma zahanyu, ne namna ikao mbala mvume horo ha Komori, ho hudja Farantsa, nyi tsi wandru wa ubaki Farantsa, mcroiser les bras. Yentsi idjende, baadhwi ya Wakomori ngwambao ukaya ketsudjenda, baadhwi ya Wakomori, wandru wa politiki, wana mwadjoshinda mwazaya ngwambao, yentsi ngedjendao, ledjunduo lahatru si Tropic FM ngarambao ukaya, mu échoué. Houmed Msaidié waziri mzamani, kuna uka waziri tsena. Ntsu amini, Excellence. Ntsu amini, ha ukaya, emakati rizambao pvanu, ematso, ani ematso yahatru sisi Tropic FM, ngambao ukaya, oye, génération yeyao, ketsu amini, watukufu wa mandanyi, izo mwarenda mbi, mrende, eze ndjema mwarenda, mrende, sha ntsi kapvatsi uaminifu. Inu éditorial ikao ngamwandzo niwonese. Éditorial. Houmed Msaidié, kwezi waziri, kuna uka waziri tsena. Yezi ya mwiso ndeyi ya Colonel Azali Assoumani. Fakhamat al-Rais. Tosa na salam. Kwezi Son Excellence Waziri Abdou Soefo. Kwezi Son Excellence candidat président Abdou Soefo. Rihulaha ngarihulahao ukaya edjirima ulo nayo wabakisha pvo ntsi dju, ngaritosao iyo, ngarihunikao ze djuhudi izo holiyo kudjafanya. Djo, mapolitisiye watukufu wa mandanu, watrawa, wamba ngwadjo kordi waredjee pvo ntsi dju, wamba ngwadjo hudja, ngapvo wamba pvwatsi ndipvi aller-retour, hama muhishimiwa Hassani Hamadi, she ntosa rihunikao, ho mbaki haho pvo ntsi dju ngarihusalueo, rihutosho, sha horuma ezi tsena. Karitsina upvenuzi wa matso uwo, raha karitsuona, Son Excellence ancien ministre Abdou Soefo, directeur wa ze hydrocarbures, ngarihulahao ha ndjema, na ekomba ikao ngaoniyo emakati rizambao yanu, ngaritosao, kariamini ukaya, izo wewe wandzao, we mingoni mwa wanadamu ikao ngwaamini yentsi, ho mbakisho haho, watsu replier, sha horuma ezi ngapvo udziro, emakati ndanu wayo, selon nezi ya Colonel Azali Assoumani, selon ne maha ikao nganyiniyo emakati yanu, baada ya échoué, échoué, ngarambao, sha linu ngarihantsi wa parenthèse usoni mwawe, ha uka ngawe pvo ntsi dju, ngo oneso ukaya kudjaroha, kuna roha. Wa bushura ndjema ya khairi, unono, afya, nyi wandru ikao ngamdjo korenge live inu, mwipartage, msa mwirenge, ngamwipartage o, na rendelee ne barnamaji yahatru. Makamu rais Shabuhani. Harumwa she isiwa sha Mwali. Makamu rais Shabuhani. Uka vice-président huvotewa sawa na fakhamat al-rais. Ukana wena makamu rais Djanfar. Ukana wena ancien président, samahani, de l'Assemblée, bwana Mustadrani. Mhantsi mipango. Baada mwono le djinduo la Colonel Azali Assoumani, rais wahe daula, mtukufu Colonel, haka handza yabadiliye e constitution, le seul makamu rais rimhishimu, rimuaminiu, Djanfar Ahmada, ikao mi hutria parenthèse eka ngamumvumbuo, mi humwambia ukaya, Excellence, Excellence, Excellence. Hausinyalea, muhadisi pvadzima, uka si wandru ravotewa en 2016, sawa ne mhuu wahe daula, ye constitution zintsi ndizo rahamba. Mumkubaliye mwananyanyu Djanfar, huredjei dingoni. Mredjei dingoni. Basi ye makati rizamba wao, ngena 7% harumwa le djinduo la Artist Tropic FM, makamu rais mzamani Djanfar ukaya, entsi iyo ngudjo iruma usiku, swa ngudjo kanena wandru, ça dépend no uhayati wahahe kanena muo. Ama, Wewe, Shabuhani, haini mbapvi ngudjo ukantsi ngofanyo siasa, ntsu amini, ika she isiwa sha Mwali, ngodjo nikwa uaminifu tsena, ngarudjo usubuti rande mtukufu hama ndawe, son excellence, sha yambe se udjiri, ho ditsoni, zihisa, izo ikao ndizo mwafanya. Ye ulio o pouvoir, ndo muhuu wahe daula, huvotewa pvadzima naye, huvotewa pvadzima na makamu raisi Djanfar, huvotewa pvadzima ne président de l'Assemblée. Hapvaha inu, udjihundru ngawe opposant wa Colonel Azali Assoumani. Mana, hindri, kudjaishiya izo makamu raisi yahamba. Yo nde ankili yahatru si Tropic FM. Wo ndo upvezo wa matso yahatru. Yo nde siasa ikao ngarambao. Wo ndo utrangazadji. Riweshelezi ziye, reshelezi wadjao ukaya. Ekaya mndru ngu amini ukaya wo wingu ne she ipvandre sha ntsi tsinikiwa pvanu udhwamana ye peuple ndo yanika. Huredjei dingoni utrahe peuple. Bahi mndru djihundru hawamba pvontsi. Minhu, makamu raisi mzamani, bwana Shabuhani, ngawe na bahati ya uka prison, ne ezi ikao ndeyi, inge undra hushila makamu raisi Djanfar, ikao ngamumtoso, nimtosao. Wangalizi, mdungao ye matrangazo, ye éditorial yahangu inu ngena biyao he namna inu. Ye éditorial yahangu ngenekezao he namna inu. Ye éditorial yahangu yonyo ndo upvezo wa matso hangu ngona biyao he namna inu. Unika fursa he namna inu. Haudjihantsi he namna inu. Heze shukra, neze nvuu za Mwenyezi Mungu yanipvazo siku ya leo inu. Baanda tsipveha ze nyafati ndziro. Sha hosoni mwangu zontsi ndziro. Sha ika wadjibu pvangu nionese. Holiho, mi mwana Mkomori ngamina haki ni présenter mimi pvangu izo ikao ndizo nifikiriyo harumwa ye daula yahatru, neza rihantsi harumwa ye matrangazo yanu, he adabu ne hishima. Ngamina 3% ya wana tukufu tsa wanu. Ngamina 3%, eka ngwaona muo, 3%. Ntsina wamba ka apvo ngasina 80%, na, ngamina 3%. Harumwa wanadamu tsa wanu, eka ngwaona muo. Uka ngarambao zindji, wanu ngaripvira nao. Excellence. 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 Excellence Burhani Hamidou, ngapvo 3% upande wahaho, uka uzi. Labda. He âge, no wakati, labda. 3%. Wakati. Selon no uhayati waha. Selon ne zenye hayati. Ikao Mwenyezi Mungu hahantsi. Na si ngarimwombeleao ni dua. Mkena muo. Rikena muo. Sha, hotiya zinu, ngarambao. Mwinyi Baraka Said Soilihi, son excellence. 3%. Selon no uhayati waha. Selon no uhayati wahanyu. Kiki de la République, selon no uhayati wahanyu, 3%. Horuma yentsi, hokaya waziri, hau horudi mke harumwa ye politique, nganyinya 3%. Docteur Salim, Docteur Salim, ngawena 3%. Selon no uhayati, ne namna ikao Mungu hahantsi ze daftari zinu. Yapvo ye wa sita, ngamdjo mdhukuru makamu raisi Djanfar Amada Mzamani, mwana Mkomori wa twaniya pvwa harumwa le djidji la Itsandra. Ikao kapvatsi mndru Mkomori ya subuti, ya oze yafanya, wa twaniya makamu raisi yafanya. Yamba tsi djao, ya turuku, ya amini wa windru ne she ipvandre sha ntsi, ya riya le bala Mwenyezi Mungu, yamba tsi nde namna inu. Namwambe ze kweli watukufu wandzani. Ko zidjo hudja zidjo kaya sirini, ko zidjo tsatsa ya sodjo ka dhwahiri, ze micro za Tropic FM, ngazi pvepveyao, hunu 3e arrondissement Marseille. Asi haze hauhusi, shiwari hauhadile lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Kapvatsi mwana Mkomori hama makamu raisi Djanfar Amada. Kapvatsi. Ya rantsi sirène. Ya rantsi mshahara. Yamba aizo ramba lezi. Na ngamwonao wa Komori, uka nga wanadamu walio pvanu. Wanazidjana. Wa sharia. Makadre. Wanikiwao mapesa no wariye. Wambe ndrabo, wafanye ndrabo, wadje wahukumulwa ni Mnyezi Mungu, emakati yanu. Ho nyuma makamu raisi. Ndrabo hukoli emakati nizambao yanu. Na mi ngamuamini watukufu wandzani ka zinu ngonzambao pvwandza éditorial yangu nambao pvanu. Maudu tswa kiyama katsilawa ngamdjo uzisiwa pvanu. Amama Allah. Ka zinu ngo zinu, eka pvatsi wana makadiri wahe ntsi inu, ra wandru wa sharia, ra wandru wasoma, wanikiwao mapesa, wadiwazao wo wingu ne shepvandre sha ntsi, ani, wahinyiwu ye Komoro. No wahundre mapesa yao, ikawe mapesa yao kwatsudjuwa kaya, ngwadjo ukana mwo yarumie. Endrabo ha kweli. Ngamdjo wonana usoni mwa Mnyezi Mungu. Ngaridjo wonana usoni mwa Mnyezi Mungu. Ho nyuma makamu raisi Djanfar. Djanfar Ahmada Said. Yapvuwa harumwa omdji mtukufu wa Itsandra. Harantsi hamba zinu tsi ndo zo rahamba Colonel Azali Assoumani. Narambe ze kweli watukufu. Narinike wandru wanu. Hayini mwana mwatwani ya Mkomori yafanya uwatwani nanikiwa esheo. Harantsi sirène, harantsi masterehi, harantsi mshahara, hata hapvambaya. Hafanywa mandat d'arrêt international. Hakaudja na excuse ili yaredjeye pvo ntsi dju. Hasibabu hindri, ndapvo yahamba uka zinu tsi ndizo rahamba, zinu tsi ndizo rafungiana ne peuple, ukaya ngaridjo ridjerishaje constitution, Colonel Azali Assoumani, raisi wa daula, hakubali ukaya nguriyo le bala Mnyezi Mungu hazitimizi. Makamu raisi, nge Itsandraya, nge Moroni, ngwendo neze hishara zahahe, ze nyafati, ze maulida, amma uha Mnyezi Mungu, ngu amini ukaya hatekeleza ye wadjibu. Na par rapport ya wanadamu washashi wa Komori, wadjikazao kawo maislamu, ndjamba ndjakafirisha mndru. Sha ngamwambo zilo harumwa ze nafsi, riwonao. Ukaya ngawo wandru warenga mapesa, wayakaza harumwa ze roho zahawo, waranganyao umma, wafanyao ndrabo, hama djau, hama mndru hulo itungu. Ha, fanya djau, nihunike mapesa. Tosa. Na sala. Ho nyuma makamu raisi Djanfar Ahmada. Yapvo e pourcentage yangu harumwa ze mada mbili nizakantsi pvanu, zihisa. Zihisa, tsizihantsi ye éditorial yahangu, ihisa ikantsi, yo nde mifano. Vous avez le droit. Peuple comorien, mkorije zo nahamba, mwandzihe ka ndrabo ukweli, na mimi, amini ze ndrongoo namba pvanu kazidjiri harumwa entsi, ngazidjiriu, ngamonao bo wa Komori ukaya, hayina mwana Mkomori hapvaha wa washashi, ngwendao wesoma droit, hasibabu hindri, wo ndo pvanu pvalo mapesa. Ngamwasikiniyo na huwaliliya. Ye mana hindri, namwangaliye rangu emizi rakaniyo. Juzi tsiko mahakama ya Komori, ya Moroni. Tsini tsiwono wandru wakaulabiso amini. Ze famille zidjuha. Hayini mwana Mkomori hapvaha ngutsonda asome droit. Ani mahakama, hasibabu hindri. Ngapvo mapesa. Wangu wadjo kodja wadje ma juge, ngapvo wadjo kodja wake ma conseiller juridique, ngapvo wadjo kodja wake ma avocat, mana wo ndo pvanu pvalo mapesa. Ngwadjo kodiwa zo wingu ne shepvandre sha ntsi ukaya, eka tsi hinyi, ngamwendo mroni, eka tsifanya dhulma, iyo tsi haki. Sha, ezindji wahao, ngwandzao mapesa. Wana wa Komori, ngamumlaumuni hakunyi wandru msomao ze droit. Hauka hindri, kamna utekeleza. Nyi washashi mdjo utekeleza. Nganyi washashi mdjo utekeleza. Upva Mungu hawindji. Na pvanu dunia inu unu mbatso. Unu mbatso, unu ngarisongo upvira. Basi, djo mkini ya leo inu unikwa pumba la mapesa kuwahi walitimizi. Même pas walirumia 4000 euros. Mnyezi Mungu ya uhitari. Ngodjo djuwa uka mnono ufe. Ngodjo djuwa uka mwade ufe. Wakati kaudja bo wa Komori. Ngamdjuwao, mwamba nyi wana maislamu, mwamba mlelwa nyi mzalwa nyi wana maislamu. Namkinaye nizo Mnyezi Mungu yambani, namkinaye ne mishahara mhundrao. Amma ye makati yanu, wanadamu, mashababi wa Komori, warenge mali wayabutsana harumwa ze nafsi za roho zao, wabadili ye kiyama, wabadili adhabu ya kabrini, wabadili omndro wa jahannama, izo zidjo udunga pvo, Allahu a'lamu, Mnyezi Mungu nde udjuwa. Apvo nge nyi wandru kanga mwendo mbiyo msome ze droit zinu. Namtahadhari. Nyi wandru kanga muamini uka muhinyi mdhulumu, ngamdjo uparisiwa ni Mnyezi Mungu. Tsina hunu. Tsina hunu. Ye Emauti yo ketsulaha. Éditorial. Pvadzima nano, la Tropic FM, la station du soleil, harumwa 104 mégahertz. Tout ça. Na salam. Watukufu wandzani, e diplomasia ya Komori yelwa ni aibu leo, e daula ya Komori yelwa ni aibu rangu juzi hata djana hondra leo. Ça, c'est la honte. C'est la honte. Si wana wa Komori, haidi mndru ngena droit. C'est la honte. Ngamwambo, c'est la honte. Nalo mpaizo e passage ya wanazidjana na waume, washe, wazee, wandru washe, majeni, wakandza wende harumwa she isiwa sha Bushini, si isiwa jirani. Ikao ye kidaula, kedjadjo kiri ye bateau ya pvahiza à peu près 280 awambo. Ngapvo wakandza wende waswanye, ngapvo wakandza wende wasome, ngapvo wakandza wende wazaye. Ho kweli watukufu wandzani mdungao ye matangazo yahe le daula Tropic FM, ye diplomasia yahatru iduzulwa, ye ntsi yahatru ipvulihana sheo, harumwa e 104 points, izo ikao ndizo sisi rifikiriwo. Na ndo mredjeyi waho wanadamu wala waredjeziwa. Kamata, leo naone ministre des Affaires étrangères, mtukufu, ikao hakahuonesa ushikitifu wahe, pvangu ngamtsango ye rayi yahatru. Sisi Tropic FM, tant que mwana Mkomori, riaminiwe matangazo yayo. Uka si nde kina. Eba, ye meli ila irohadje, o poro ya Moroni hwenda Bushini pvatsina ka wa contacter. Hauka nu mawasiliano, zindrongo ko zihantsiwa, daula na daula. Ye consul wahatru uliyo Bushini, ambassadeur, kambi Elia Shurti, bwana Colonel Azali Assoumani Kwezi, mtukufu raisi wa daula, fahamat ar-rais, mtowe kambi, ba nge mndru mndru hazi montsi. Mtowe kambi, izo zahangu mimi nambao, je m'engage. Mtowe kambi. E ambassadeur uliyo Bushini kambi Elia Shurti, ila ilazimu ike makati yanu hapvunguze bagage, hasiza he Moroni. Oui. Oui, yo nde kidiplomasi. Pvanu mdrume udjikaza fatsuze ntsi yahatru, daula yahatru, rarenge indépendance. Ramba ngasina indépendance. Ikao ngamdjo nanuwa pvanu, bo Wakomori mzidjuwe, mdjuwe e valeur yahatru si Wakomori, baina yahatru na Madagascar. Be daula iyo, wo udja wado djikaza. Wandru walo harumwa e daula iyo, wo udjikaza. Sha leo mdjinu. Si nde rambao Tropic FM. Si ndo ridjuwao mbapvi yinu. Ngapvo wadjuwao, ngapvo wadjuwao mdru mwasa. Sha zinu ngariaminiwo. Uka tsi nde namna ila. Lazimu ki ambassade yahatru ya Madagascar iliyo Tana, ibalwa wa reculer Moroni. Oui. Hasibabu hindri, e bateau iyo iroha Moroni. Mawasiliano yanikana. Na mdje. Yo nde kidaula. Na mdje, ngaridjo hundja lera fulani, pvoka radar. Pvoka radar bo Wakomori mtsuelewa. Yapvo pvadjo buha ndro pvanu ke hari, yapvo ngo hishimu ye daula. Ngwadjo ko répondre. Mdjo ko répondre mba. Pvoka radar. Sasa ngaridjawa, ngasi harumwa ibari, ngasi djawa. Ra avion, ra meli. Eshele pvatsu djo heya dumdumu pvanu. Ludofrika pvanu. Sisi ngarambao ndrongo waza. No, ngasina ndrongo ra maîtrise. Pvatsina banki. Ani, karamba banki, ani zila banki za hanyu, pvatsina licence, pvatsina maîtrise. Mais ngari maîtriseo. Ngari maîtriseo, udu ustaarabu wahatru. Hata idja au large ya Madagascar. Sasa ridja. Bo hwezo apvo wandru wahe daula madouanier wende wa visiter. Kapvatsi bange, kapvatsi. Sha ze ndrongo izo zimkini hamwambilwa e bateau nendjiye. Kweli, kweli Wakomori wa traîner. Pendant 3 jours, harumwa large ya port ya Bushini. Kweli e bateau irudi iredjeziwa Mitsamidou. Ministre des Affaires étrangères udo amba ukaya zishikitisha, zihoza. Ah, Kiki de la République, président wa Orange, harudi hazirépéter leo, harumwa mikontsi ya kantsi, Na suali na msuali, Singani ngasina maha mili, hamrudia mredjezo zilo hamba hamba kamtsina ntsi. Be ngwa yede kina, sha hakika ngari amini uka kapvatsi ntsi. Et je regrette moi-même. Ngam regrette ne zadjiri. Ingo wanadamu wala wafu pvala dje Samsung. E Samsung djau. Usiku yakanda ngamie bo wa Komori, watsodjo large na pvala waka pvala. Pvaka Mistral. Katsamba Mistral ha lugha ya kimanga, ani upepvo. Basi, watsanganya. Wala milo watsindji. Nde namna ila, Mnyezi Mungu ahifadhwi wananyasi wala. Ingo nde wafu pvala, daula yahatru kwezi. Mwambao kanganya harumwa daula, pays émergent. Ntsi question ya siasa waha. Non, ndo udjifahari na udjionesa uka sisi, Bushini ngwana besoin nasi. Humedi Msaidie, conseiller kanga wo Beit Salam, ngamhweshelezo makalima waparo yamba, wakana e wizara yahe ledima, no utsunga zinyama. Uonesa ukaya, ikaya wandru wahe ledima wata grève, wafanywa djau, wafanywa djau, ngamdjo ndo commande zembao, ne mihogo, ne irini Bushini, e conséquence ndeyi. Hau Dar es Salaam, e conséquence ndeyi. E apvaha. Parce que kamtsina ndrongo zanyu, karitsina ndrongo zatru si Wakomoro. Wakomoro, mdunga matangazo yahe le daula Tropic FM. Wa Bushi, e daula ya Bushini ngiyo na besoin ne Komori, ngamdjo mdétailler pvanu. Ili rirohe pvanu mana ntsipvende mlatseni wakati. E madidi yangu ho Bushini ngadjao Moroni. Tomate, zitsungu, famanga, mbao, si ndo riziulao si Wakomori. Daula yahatru, na muamini ukaya e peuple comorien ngwana mapesa hananyi. Izo pia ngaziulao ne peuple ya Komori. E peuple eka wadja hola douane ngwa dédouane zindru izo nyi walipvisa. Ye yaroha Komori, yenda Bushini yenda hule zindru izo, ye ulipve la douane. Basi e la douane ye mapesa ya Kongo harumwa la douane yo, wewe ulipvwa bo waziri. We ulipvwa rais wahe daula. We ulipvwa bo directeur. Yapvo Bushini ngwana besoin nasi. Ngamwonao uka wa Bushi, wananyasi wa Bushi, ngwandjao Komori hapvaha. Ngwahuzao ze brochette harumwa ze coin za Moroni. Mapesa ngwao ya balona ndahu? Bushini. Wao ngwana besoin nasi. Ingeri bude hauramba tsidjao. Ngamwonao ke makati yanu, ho midjini, harumwa midjini yatru. Hapvaha ini mndru wandzo mndrumshe, ngudjo harenge, hapara mndru, ntseshe mndrumshe yo hambali hata mwaswilisha ho mdjini. E mndrumshe wo ngudjo habaki hafanya 2 ans, 3 ans, harehe mtsanga, harondo wabwe, halolwa ni mndrumme, sha pvale asasi yahahe, tumo. Bahi e 4 ans, e 4 ans, hawe e 3 ans, ngu quitter territoire, hendza he Bushini, nde haka milliardaire. Izo pia ze manufaa nguzirondao Bushini. Ça, c'est la Tropic FM. Sio firika shinu itwa sha bombo. Ko zidjo hudja zidjo uka sirini. Ko zidjo tsatsa ya sodjo ka dhwahiri. Ze micro za Tropic FM ngazi pepeyao hunu Boulevard National, harumwa 3e arrondissement ya Marseille. Asi hazi hauhusi, shiwari hauhadile, lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu. Leo tarehi 20 ya Oktoba, tarehi 21 Oktoba, mwaha 2024. Nyi mregaliyao mdjoko heya pvanu. Ngari mbushiliyaoni kheri na salama na amani. Shila sheo ifu. Ripvulihana sheo. Ambassade yahatru iliyo Bushini. Roha. Kwezi daula, kwezi rais wahe daula, kwezi Nour El Fath, le chef du gouvernement, mtowe kambi Elia Shurti. Mtowe kambi, hauka nge mndru mndru hazi montsi, mziye mtsifwariye Bushini. Ba Bushini waripvwa sheo, Bushini ani, wakahandza waminye wo hayati wa Komori. Ye ngwatsaho hindri karitsudjuwa. Baadhwi ya Wakomori ngwambo ukaya zila nde ze lingots d'or. Baadhwi ya Wakomori. Na mi ngamdjo kakasi bure ze ndrongo zila. Meli ya autorisé waindjiye. Yaroha rangu ntsihu ya handa ya pvili. Ze radar zona nao. Wahadisiu. Kotsoka mtse, mdje pvanu wambilwa stop. Ministre des Affaires étrangères huzoni sandro. Ukaya mfanya négociation. Ukaya pvahe madocteur wande wangaliye pvo wambilwa ka ngapvo kolera. Ye sirikali ya Bushini haramba la. Ngena mbuliye, walo na ze possibilité, walo waziro na, sha na mdje mvisite, wadjoka ngwao wawade mwatrie harumwa quarantaine, hau waredjeziwa, watso wawade mwabuliye wende, wo ministre des Affaires étrangères nde wambo, sirikali ya Bushini yamba la. Yao madharau, na kanuso, na huonesa uka ye daula hatru ala kula hali. Ngamfanyao mikataba ikao, ngampvuwao yentsi, tsi nde namna ila. Tsi djau, thumma tsi djau. Yo sawa, no usiku wa heze Jeux d'Olympique, zakaurwa Farantsa pvanu, Colonel Azali Assoumani, Al-Aqid Assoumani Azali, yasundana na malaliko, sha ye wahundra ye malaliko, nde fédération ya mpira mndru wakubali kweli warenga invitation zila, wanike mhuu wahe daula, e mhuu wahe daula yende yakentsi, ndaye ne président wahe o mpira wa mndru. Daula ya hatru, pvanu ngarirambulanao, nyinyi daula, sisi daula. Mwone siku ila, eze Jeux. Kwa pvale daula nde yapvulihana sheo, ye maraisi wahe, pia ma chef de l'État, waka harumwa ligne ndzima, ho nyuma ye raisi wahatru. Sawa no le 14 juillet wa Komori, harumwa ye maha yapvira. Farantsa kwadjalalike Komori. Ama ini ambassade koka Farantsa, yo uhundrana na carte sita, ndraru ya fête de l'indépendance ya Farantsa. Pvawe daula, wo utowa, wo udjana ye sirikali, wawambia ka, rinikiwa invitation tsanu. Colonel Azali Assoumani hamba wandzo yadje, mumwone mahala yende hantsi ye mana, ye ma chef de l'État, waka uhantsi harumwa ze invitation ikao ye daula Farantsa yawalalika. Miongoni mwa ze sharafa ikao ngarikozao si wana wa Komori rielewao. Nitsisoma licence. Mimi tsihundru droit. I droit yao yadje, Kongo imenyo. Mimi juridique. I juridique yanyu bo wana wa Komori mana mtsoonesa ze ndrongoo zinu hindri. Na mheshimu ye daula yinu ba ngamwonao équipe nationale yahatru. Wo ndo pvanu wanadamu warudiyao, nde équipe nationale yahatru, wa Komori wadjipva harumwa hasibabu nde cœlacanthe yahatru. Yo nde mbaraha ilo na wa Komori watukufu. Na ridjikaze, apvo nge kwezi watukufu mwandzani. Daula yahatru. Mafele waka, yadjiri Bushini. Handani ngarishukuriyao, we passager ile yawaswili. Ama, eka sheo ifu, mpulwa. Eka sheo ifu, ripulwa. Sha ye consul ulo Bushini. Ngebidi uya reculer Moroni, ngebidi wafanya mikataba mindrwadji. Ngebidi mdjuwe nyi daula na nyi mtsitsatsaze. Vous avez pas le droit mtsatsaze ze ndrongoo zila, ngamwandzo mdjuwe sha tsonga Bushini, waharaya, e passager ila itisiye, na wo wamotorizeni mdjiye, zindrongoo mwakantsi. Yapvo ngudjo, ani, udjo unda mndru afikiri ka unu mzazi nu. Ramba, wa, yo nde namna ladhimu, eki daula, neki tangazadji. Tsudjuwa pvwana pvwa mdji mhuu, Singani wa kistaarabu. Kaunga mdjo subuti nizambe pvanu. Be kwanga pvanu wadjo amba, no, yo nde ze vérité. Montsi. Ngami miongoni mwa watrangazadji. Rasomesa wana, watrongoa wapva. Ngami miongoni yapvo ngamdjuo mbapvi, titi, nyindji ya diplomasi. Be tsina licence, be tsina maîtrise, be tsina uka ngami juridique, mbapvi hanu, absolument. Autani bayo mpango watru waka mtsipvendze nimlatseni wakati. Ze Jeux zahe Bahari l'Hindi 2027, Tropic FM kartsunike daula chance, hauka kwatsina mba hindru. Na ze Jeux izo zidjwandza zifanyihe harumwa she isiwa sha Komori. Kamtsina mba hindru, kamdjazandisa, kamna hushinda. Ngamrudi niredjeyi watukufu wandzani, pvatsiyo kaona ndo kana rêve. Uka ze Jeux zahe Bahari l'Hindi 2027, ye Komori yiliwa, uka wo ndo wandru wadjo hwendesa ze Jeux, sisi Tropic FM, la station du soleil, harumwa 104 mégahertz. Ikao si umwambiani ka ko zidjo hudja zidjo ka sirini, ko zidjo utsatsaya zitsodjo ka dhwahiri, ze micro za Tropic FM, ngazi ipepeyao, hunu Marseille, ho troisième arrondissement. Asi hazi hauhusi, shiwari hauhadile lazimu rimnikeni ze haki za kibinadamu, zedje kamna uzishinda, eke daula ndeyi kwana ushinda. Haukara hakwadja préparer. Lazimu ke apvangu harumwa préparation, ngasina mwaha pvanu. Dotso wahaze loteli rangu. Ndeze loteli. Gymnase mdzima ikao ya mdru nge andzo ifanyiwa, hambu, ikao siono, pvo naka Kongo itrasewa, ho mdjini Mitsudje, pvo undjiyao, pvo urohao, Mitsudje. Le bandza lo litrasewa, ngilo yapvo, sawa, sawa ne visite ye mwananyasi mtukufu Nour El Fath, chef de gouvernement, yenda visite le shirika la malozi la Pvwadju hata idje hundre apvaha. Kamna ushinda watukufu. Na mkeradhi, ba ze loteli, kamtsi ma capable, ngapvo problème harumwa yentsi ya fonds, ya mapesa, na taabu, kamna ushinda. Zedje kamna uzishinda, abadan. Kamna ushinda. Ze loteli wizo, lazimu ike pvao ha loteli. Zifanywa renfort ya loteli, le Moroni, touristique. Apvo basi, kamtsina za saya, kapvatsi za saya. Lazimu ike apvaha ndro zambao, on est 2024, 25, 26, 27. Lazimu ike zazo nazifanywao. Wa ala kulli hali, pvanga ramula nao. Tsamba kamna ushinda. Ze jeux za hele Bahari Hindi, 2027, e daula yahatru, ntsu inika ze nshida. Ntsu amini ka ngwadjo ushinda. Amma eka washindi, sha iyo rayi yahangu. Sha ntsu amini, ho recevoir. Aka indi yandzo plutôt rikena à peu près loteli sita. Oka kapvatsi loteli. Ze loteli zilo apvo, yo le Moroni basi. Golden Tulip, mbili. Zo nde ze loteli zahe daula. Nge ala kulli hali. Ukesela kante kaidja ngodjo yapvo, utsoba ze loteli zo fatsuze. Lazimu ike apvaha nganyi harumwa préparation za uhudumu ze jeux izo, rangu yapvo ze stade, ngasina stade ndzima, tukufu. Awa gymnase ndzima, Ahmed Abdallah Mohamed Sambi ya iwaha mwa she isiwa sha Ndzuwani. Lazimu ike gymnase iyo ngendeleyao, ndrongoo za utsunga, ndrongoo za uwani, haya, kadha wa kadha. Kazitsi ndziani, sha mdjinike furswa, mwamba ngamwandzao, amma karitsu amini, hauka e mihima ngiyo mindji. Ye Komori ngiyo harumwa utundu, mwika wo utundi uwo, ani swarafa za mali, baadhi ye peuple uyo ngekozao, ngetaabihao ha mwenshi, ho hayati, ya hata e daula ngwao harumwa crise za mapesa, haukaya, e mafundi wahe université ngwayao ye daula. Mbili, aéroport, lo shirika la daula ngwaona 6 mois kwadjalipvwa. Ndjadjo shinda niwaze mashirika ya sirikali ikao ngwayao harumwa ze société privée za sirikali ikao kwatsushinda walipva wandru hazi fatsuze. Na singara ushiriao kheri na salama na amani na unono na afya ya ntsi. Rihimide Mwenyezi Mungu wananyasi wala waredjei. Tsisa tsimonisani ukaya wanadamu ikao wa échoué, washindanao ne muhuu wahe daula, ukaya mu échoué, tsinika owandru ikao de 3% wa madhwamana na uvumbwa pvanu. Mwananyasi Docteur Salim, usiku wa leo inu hurongoa candidat ikao ngamumhishimuni nyi watsanu. Nyi watsanu ngamuamini zizazi mwafanya. Ngamuamini ukaya mfanya ndro, pvo mwenda harumwa ze voti zila. Mfanya ndro. Amma e peuple pvao ngwamuzisaoni hama ndapvo warongoa Salim. E peuple, hauka hurongoa leo, ukaya, edja uhatandi, ba hata e peuple, ngehonisa uka, edja uhatandi. Edja uhatandi pvanu. Emamba. Docteur Salim, son excellence. Riamini uka, mimi mingoni mwa wandru wakubali le cinq candidats matukufu wa mandala, pvo mwenda harumwa ze voti zila. Nyi watukufu, mbeno wazindji. Mal asas, mal asas, ngarandzo ridjuwe. Docteur Mzimba, son excellence, waziri Mzimba. Son excellence Razida. Karina humbani nafasi harumwa ze voti ikao mwamba ngamwandzo mzende. Harumwa voti za madéputé ikao ze voti izo kamna uhundra. Ze voti izo bo wa Komori mrangaliyao pvanu. Colonel Azali Assoumani kadjashindwa voti Komori yapvo. Ho msada wahe le jeshi, upande wa msada wahe le jeshi, yamba nde gouverneur Ndzuwani. Sha sisi, Tropic FM ngaramba uka wa Komori ngwamnika uaminifu. Zadunga apvo Allahu a'lamu wa rasuli. Si karitsudjuwa. Mzimba. Ndawe na Docteur Razida. Razida mtukufu, ancien directeur wa El Maarouf. Kamna udjuwa mdje mwambiye peuple ndrabo. Ukaya leo inu, Razida, ngwandzo uhime udjwamba, emhuu wahe daula na humfanya udjwamba Assoumani. Ikao leo ngwandzo wende harumwa e parlement ya Assoumani. Fanya ufanye déclaration wambe dje namna riko hamba pvanu kaya. Tsihisa tsidjuso mhono, rangu leo ngamkubali ke mhuu wahe daula, ye huparwa Fakhamat Rais Colonel Azali Assoumani. Hauka wo nde rais wahe daula. Sha nambiye ndawe na Docteur Mzimba. Ze ndrongoo mwandzo mzifanye peuple, kamtsukubali rais woyi, ngamwandzo mbe makandida. Ika kamtsukubali ke rais, ye udjo ko gouverner e assemblée yono, badi nde mhuu wahe daula, Al-Aqid Uthman Azali. Wa Komoro, mtsikubali mhadalo, amba leo juzi tsiono Mbude, ngapvo wandru wahuntsanya. Wandru, fulani nge, ngu représenter candidat, izo voti za ndrabo. Ze voti za ema député zidjo korewa Komoro, hauka ngamuamini ukaya, ye udjo hundra majorité, Colonel Azali Assoumani. Nde mtukufu Azali Assoumani, hauka kadjashindwa voti yapvo, rangu 2019, hata waswili 2024, ngutsoenda direct rarema gouverneur wahahe. Eka ngamwambo ndrabo pvanu. Eka usiku hangu udja tsifu, ngamdjo uzisiwe masuala yanu. Ngamdjo uzisiwe masuala yanu, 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 yanu. Parce que pvanga wandru Afrika unu mzaha, ukati pvanu rudo hamba. Ngapvo wandru kawa amini ukaya, unu mnyanya, mtsi mnyanya. Mndru na amini ze parole yamba pvanu. Ngamlapvo pvanu. Ngamdjo uzisiwa ikati usiku, ndjo ufariki, ngamdjo uzisiwa. Ni Mnyezi Mungu, amamo ngo, uka, izo kweli, rangu 2019, ze voti zarewa Komoro, Colonel Azali Assoumani ngutsohundra raye rema gouverneur rema député, ngamdjo amba oui. Izo tsizishiya nalo. Docteur Djaza, Mngu ngudjo mrehemu yamlaze pvema, hatowa natija. Hukaya Colonel Azali Assoumani 2019, hapase direct raye rema gouverneur wahahe, wa Komoro wamnike uaminifu. 2024, Idriss Said Ahamada hatowa natija hukaya Colonel Azali Assoumani hapase raye rema gouverneur direct. Ye Cour suprême. Ye Cour suprême, ngamdjo zamba ze ndrongoo zinu, mauri swa kiyama, ukaya, wao ndo wahamba, wambiye peuple. Ye Cour suprême. Ye Cour suprême, yilona mze watru Nourdine Aboud, Cheikh Salim, wa valide ze voti izo rangu 2019 hukaya kweli Colonel Azali Assoumani hatrende, wa Komoro ngwamnika wo uaminifu, na ne ma gouverneur wahahe, watsongo henda direct. Zo na mkomo ngawo assemblée, iliyo apvo hakapvatsi hata opposant, hauka ema député wahe, wende direct. Pvaka député yandre yaka kinyume, ne ziyo yandre yapvehwa ne parti, ikao itsambaziwa, na ne parti ya Houmed Msaidié, député Moroni, haparwa hambilwa ka retire. Retire député woyi, basi ngarandzo nike assemblée, pvanu, wa parti CRC, ili riendese ntsi. Eka waendesa wadjuwa undao. Eka kodja endesa wadjuwa undao. Sha zinu namba ngamuamini pvanu. Amama Allah, usiku ye investiture yahe she isiwa sha Ndzuwani, ye gouverneur washe isiwa sha Ndzuwani, yaka uhantsiwa, harongoze peuple, harongoze mhuu wahe daula ka, baada yarinikiwa wo uaminifu ni wa Komoro. Baada yarinikiwa tsiniko uaminifu ni wa Ndzuwani. Sha narishukuru ye le jeshi. Le jeshi lahatru lisifanya msaada mhuu kiasi utosha. Ngami dhwamana zinu nambao, ukaya, izo nde zadjiri wa Komoro ngwao uhashiri. Na mnambiye nyi mwandru ikao ngamwamba ngamwandzo mwende harumwa ze voti décembre zahe ma député, e mahala mdjo kopvira. Kamna upvira. Ngapvo wandru yapvo bo wa Komoro. Wandzo wa profiter mishahara yahawo, hauka ni député pvala ngudjo lipvwa 1500 euros. Zihwi djana na mengo mitsanu. No wandru wawo, ngwadjo humbiriliani, wadjo wado mwambiani uka, ngarendao rashindane ne parti CRC. E CRC wao kwado shindwa. E parti CRC wakodo shilwa. E parti yahe mhuu wahe daula. Wao ngasina mahakume, pvanu ngaroro ratsahe mahakume, kwadjashindwa voti. Hauka e peuple nge wanikao o uaminifu. Ngamuamini izo nambao, izo nde zadjiri, ngarudjo uzisiwa pvanu. Maurutsakia. Ze voti zidjo korewa zahe madéputé, ngawo wandru wadjo ufanya semblant, wambe ngwandao, bahi ngwadjo hunikwa mba iza nuktwa, wandru wangu wadjo enda wangarire parti CRC, hauka wangu wandzao mishahara. Tsirudi tsimwambiani ka wandru wandzao mishahara basi. Kapvatsi, amna nabiye, e maha mitsanu, ila hata ze voti za, yaani, ze candidature zahe madéputé, rangu usiku zahamba, hata idje ondre hapvaha, eka ngapvo opposant yadjo subuti yambe ngwendo harumwa mtsezo boniso, ho nyuma, ho nyuma Razida, nana Maître Mzimba kao, Maître Mzimba, opvahanu rahudunga pvanu, si Tropic FM. Ngamdjo tsamba na mdji, ndawe na Razida. Eka ngapvo wadjo kodjusizwa dossier, yinde mana mwandzo mzingamanyo wa Komori, ngaridjo udjusa, ngaridjo uzamba. Pvanu, sha ngari mdunguni ana kwa ana, he adabu ne master. Mtsi adayo wa Komori, mtsi adayo wa Ngazidja, wa Ngazidja, ze voti ze udjo hundra nde parti CRC. Mtsi adalwa tsena. Colonel Azali Assoumani we kado shindwa voti. We peuple nge mwandzao. E peuple yahe ngiyo nyindji. E population ngiyo nyindji nge mnikao uaminifu. Yapvo ntsuona ukaya mndru yenda harumwa ze voti za 2024. Mndru dja Razida, mwanama ni mhishimu, yakubali uka ze voti zipviri na yamba ukaya, yeka dja kubali raisi Azali. Ali yapvo hale wenu ndjo nambe ukana hari, ngondo harumwa voti. Ya ngondo harumwa voti, ngondo wake député raisi ko kutsumkubali. Wakati nanike usa uhisa ngamumbushoni kheri na salama. Ngaridjo onana wakati wasa wa ilalika.